Амар сайн! Ахын аймагай Олиг тосхоной «Наранхан» сэсэрлигэй буряад хэлэнэй бүлгэмтэй танилсахыетнай уринабди. Буряад хэлэмнай бэрхэ, бургал угаймнай найдал, нүүр хүлэгэй уян, нүүр хүлэгэй баян даа. Энэ манай буряад хэлэмнай бэлэн. Эндэ гоё даа. Манай буряад арадай һэргэн. Һарлаг яамана. Табан хүсэр мал, моридууд, һарлаг, үхибүүд ёохор наадана. Үхибүүд мори, байза наадана, шагай наадан наадана. Соёл угсаатанай үлсэгэр холтогоор байдаг байгаа. Бидэ буряад уран зохёолшодтой ба тэдэнэй бэшэһэн зүжэг, онтохонуудтай танилсанабди. Һая бидэ Бабасан Абидуевай «Тэхэ бабанай түүхэ» гэжэ һонин онтохоной удха шанартай танилсажа, зураг зураабди. Олон настолын наадан бии: табан гүрэнүүд, гэрхэн, репхэ. Минии проект, минии дуратай наадан. Энэ манай амархан бүлэм. Бидэ эндэ шагай наадан, мори барижа нааданабди. Шагай наадан гээшэмнай шатар шэнги зургаатай, тулмаг дүүрэн шагаймнай тоолохо бодоходоо туһатай. Танадаа шэнэ наадантай танилсуулхамни. «Маадай бол» гэжэ нэрэтэй. Хэн түргэн маадые өөрынгөө хашаа соо оруулнаб, тэрэ хүн дэлэһэн болоно. Энэ хадаа амисхаалай гимнастика болоно. Энэ багшын методическа ба наглядна суглуулбари, лэпбук, хэшээлэй конспектнүүд, найр нааданай сценаринууд, шүлэгүүд, оньһон үгэнүүд. Энэ дидактическа хэрэгсэлнүүдые хэшээлдэ хэрэглэхэдэ ехэ һонирхолтой байдаг. Энэ шэдитэ абдар соо олон зурагууд бии. Энэ юун бэ? Таагты гэһэн наадан нааданабди. Үхибүүд шэнэ үгэнүүдээр танилсажа, тэрэ үгэнүүдээр мэдүүлэл зохёожо һурана. Эндэ мнемо-таблица байна. Мнемо-таблица хараад, үхибүүд шүлэгүүдые, оньһон үгэнүүдые хэлэнэ. Булагай тунгалаг аршаан мэтэ бурьялан байг лэ буряад хэлэмнай. Буурал эсэгын мүнхэ захяадал бүхэжэл байг лэ буряад хэлэмнай.